Aqyuif aqnyir narhaq luf yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq-eu ma. Iqnan aryamq lafkhoer khawf, aqyaer zawr huiq garkawv buq-ir jeq-anr kawv tafler-awr nae par maeq davlef mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlar ngae ngaq nae maeq-eu garkawv tiqkawv aqyaer huiq jav mae. Iqnan Kalizaq yawqghaq navluf Yeqsur Kali-anr jan-awr Yeqsur Kali-anr hageuf-eu ngeur nar, buq-ir jeq khoer-aq maqbif-ir nya laer maeq ghae-euq ma. Aerlawr khawf, arnan aryamq heumyav ni lafkhoer aqjox-aer ghae nga laer aer-eu nar, ngar heulof-aer yagaq-euq ma. Maeq-eu saqlaq deuq maqaer, aqyuif aqtsu Kalizaq armur Kalizaq deuq maqaer, heulof-aer aqyawfmaf maeq-eu maqaer, dawqdzaq heulof jalof-eu mae. Buq-ir jeq taq byov-ir nya-awr smq-ir nya mae laer. Aqjeq mirnae aernar, iqnan mirtsaq khoertav daef ngae nawr zifdan ni yanyaef tae-awr yamr yashar caw-a laer-euq, arlawq maqngeur nar maqmr maqshar nar khawf yashir mae laer-euq, heulof baqdanae-euq iqnan garkawv teukawv-anr maqghov shaw taq-euq mirnae, buq-ir jeq khoer maqbyov-ir-a laer teukawv-anr tafler nae-euq, khoerkawv bi-a yawhuiq yawkan bihuiq ler ni gharduq, yawkan bikan-ir ni gharduq, garkawv kawvma aqyaer huiq garkawv tiqkawv heulof-aer partaq laf-euq ma. Garkawv iqnan maeqpaq-aer ghae garkawv heulof-aer mae. Buq-ir jeq smq-ir nya nar, aqjox ghae la laer-euq, narhaq-eu heudawq-aq, buq-ir jeq smq-ir nya mae laer noeqbanq taq-eu, noeqlaeq taq-eu, maeqlaeq taq-eu, janlaeq taq-eu tsawrhaq deuq-anr aerkhof-eu jeq khawf pyeuf-awr, Kalizaq deuq khawf marjawv ni-euq buq-ir jeq khoer-anr zifdan ni nyaeftaeq nya ni gharduq maeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Arlawq de, teumirnae iqnan garkawv kawvma heulof-aer jav-eu ma. Buq-ir jeq smq-ir nya nar, aqjox pyeuflar-eu la, aqjox ghaelar-eu la teu, Miqyaer nae biftaq-euq buq-ir jeq teu povpov lavlav ghae nar, iqnan tsawrhaqzaq teu aqsurghaq mqmaq maqbyav zarzir yadaef la laer narhaq paq-aer ghae mae. Teumirnae buq-ir jeq smq-ir nya nar aqjox ghae la laer naqbar tiv, buq-ir jeq smq-ir nya nar, Miqyaer nae tserdov taq-euq garkawv maqjan coer ni pyeuf-ir mae. Miqyaer nae tserdov taq-eu laer aer-eu garkawv teu maqjan coer ni pyeuf-ir-eu mae. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Yeqsur Kali-anr narhaq geuf ni maqaer, aqyawf-euq siq nawmaf-anr saevdav ni maqaer, arhu banae Aqda Miqyaer nawmaf-anr tserdov taq-euq mae. Yawsanr Miqyaer khawf nawmaf-anr bimuiq bishawr lar-euq mae. Guiqlanq yawdzanr hawr-eu muiq-eu nuisar of-eu jeq nawmaf-euq lafkhoer myaqlar luf-ur laer, Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer aqduimaf-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga aernar, arhu banae Miqyaer nawmaf-anr tserdov taq-euq mae laer-eu, nawmaf-anr tserdov taq-euq mae laer. Hawsher, iqnan aqduimaf Miqyaer-aq, nawq-anr ngaq-anr bibuq-ir ni gharduq, nawq-anr ngaq-anr kakhof jeq biza ni gharduq-aq, arhu banae nawq-anr tserdov taq-euq mae laer-eu. Aerlawr khawf aqduimaf buq-ir jeq teu smq-ir nya mae laer nar, Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Arhu banae laer aer-eu garkawv teukawv maqjan coer ni pyeuf-ir mae. Miqyaer-aq jaqmyawf myawf-eu, Miqyaer-aq maeqshuir shuir-eu Miqyaer nga laer narhaq paq-aer ghae dawq dovlar mae. Arlawq ni deuq-or, teumirnae marmar dir ni aernar, nawr taqpar noeqbanq taqpar noeqlaeq buq-ir jeq teu-aq Miqyaer tserdov taq ngeur nar, Miqyaer nawr maqyur khof-a. Yawjeq majeq zaqnanq tiq ghaq daefle nar, ngar tiqpov aqma uqma lafkhoer-euq anrler nae-euq par daefle ma laer aer-eu yawsanr khof maqjav, mr-eu yawsanr khof maqjav. Miqyaer khawf nawq-anr tserdov maqaer nar, tiqpov par tser par ma. Dzeurlar ngae tser-eu khoer-aq, maqpar geuf ma laer aernae yurkhof khoer maqjav. Arlawq Miqyaer-aq, teumirnae Miqyaer nae tserdov taq khoer garkawv heukawv-aq jan coer paq-aer ghae-eu mae. Teumirnae buq-ir jeq-aq maqsmq-ir nya laer aernaeq mawf mir-a. Nyiq dawq tiqdawq buq-ir jeq smq-ir nya nar, aqduimaf heulof-aer sharnoeq paq-aer ghae mae. Miqyaer yawqjeq navluf-anr siqnya mae laer aer-eu garkawv teu maqjan coer ni pyeuf-ir mae. Miqyaer yawqjeq navluf-anr siqnya mae laer aer-eu garkawv teu maqjan coer ni pyeuf-ir-eu mae. Jaceuq sanqbof 139 yawnyir 2 hawr-eu 16 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar kharmr kharshar-eu jeq nawr siqnya mae. Garmanr kaqgar jawr-eu khawf, ngaq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf-anr nawr siqnya mae. Ngar maqdaef dovle minav-aer ngaq-anr nawr siqnya mae. Arnan aryamq-anr nawr maqbae minav-aer, ngar armyav nan yadaef-eu garkawv nawq-euq sanqbof lafkhoer nawr bofanr taq-euq mae laer, Jaceuq sanqbof lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mir-a. Miqyaer-aq, nawr kharmr kharshar-eu jeq, garmanr kaqgar jawr maqaer, nawr noeq-eu dur-eu jeq maqaer, dawqtawvluf-anr siqnya-euq mae. Aqdui armyav nan daefle-awr armyav nan yajawr-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif lafkhoer bofanr jir taq-euq mae laer. Teumirnae Miqyaer nawq-anr buq-ir jeq biza ma laer ngeur nar, yawqjeq navluf-anr nawr-aq za yawduq baw mae laer Miqyaer siqnya-euq mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf buq-ir jeq teu byov-ir nya mae, smq-ir nya mae laer aernar, Miqyaer-aq jaqmyawf myawf-eu Miqyaer pyeuf-ir shawr-eu mae. Miqyaer-aq yawqjeq navluf-anr maqsiq nya gar aer nga. aerni gha nga, maeqshuir shuir nga laer. Hawr nae Miqyaer pyeuf-eu khoer Miqyaer laer maqpar kurni khawf pyeuf nya mae. Aqjeq mirnae, aqyawf nae aer-eu khoer siqnya ma, jir ma laer aertaq-euq dawqtawvluf khoer dawqtawvluf maqjan coer ni pyeuf-ir beu Aqda Miqyaer aqduimaf-anr jaqmyawf myawf gar dur mae. Teumirnae-euq buq-ir jeq khoer smq nya nar maqjan coer ni pyeuf-ir mae. Miqyaer yawqjeq navluf-anr siqnya-eu. Aerlawr khawf iqnan aqduimaf siqnya-eu aqduimaf janluf Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu mirnae, nawq-anr buq-ir jeq bifshaw ngeur nar, maqpar yurkhof-eu mae. Khoeruqtaf Miqyaer-aq, aqsurghaq aqyawf-anr hageuf lar-awr, aqsurghaq aqyawf-anr janlar nga laer aqyawf khawf siqnya jir mae. Teumirnae buq-ir jeq-aq, byov-ir nya mae laer taqpar noeqbanq taqpar noeqlaeq laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma. Smrdawq tiqdawq aqyuif deuq-or, buq-ir jeq teu smq nya nar aqjox ghae la laer nar, Miqyaer-euq dawqma sarjax hawr-eu yawshuif yawdawr jeq maqjan coer ni pyeuf-ir mae. Miqyaer-euq dawqma sarjax hawr-eu Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr yawshuif yawdawr jeq khoer maqjan coer ni pyeuf-ir mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui sarjax maqzif khawf, aqyawf sarjax zif mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae aertaq-euq sarjax-anr aqyawf maqbir-a. Aqyawf nae aertaq-euq sarjax-anr aqyawf maqbir-a. Miqyaer-aq nawq-anr buq-ir jeq bif ma laer aernar, bif-eu dawq khoer jmq diqtaq-eu lof-aer aqyawf maqsiq byov-a. Aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq khoer aqyawf maqpuiq hmq-a. Miqyaer-aq aqyawf marmar dir Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf-aq sanqpaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-aq dawqtawvluf khoertav uvlanr yawqjeq navluf aqyawf nae bae-euq mirnae, aernar aqyawf sarjax maqzif ni-euq ngaq nae aer-eu khoer maqpar geuf ma laer aqyawf yurkhof shaw ngeur nar, mirtsaq khoertav khardaef yawqghaq navluf aqyawf-anr uqduq maqtanq ghaq, aqyawf-anr maqjan coer ni pyeuf-eu ghaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq maqsiq maqdawr-eu Miqyaer, sarjax maqzif Miqyaer pyeuf nga laer. Aerkhawf iqnan aqduimaf siqnya tiqjeq-aq, Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer, Miqyaer-aq yawshuif yawdawr Miqyaer mae laer heulof-aer aqduimaf siqnya ma. Teumirnae aqdui nae zataq-euq buq-ir jeq taq smq nya mae laer taqpar noeqlaeq. Aerkhawf maqbyov-ir-a laer marjawv ni nyaeftaeq kar-eu. Oeqdawq tiqdawq buq-ir jeq smq nya nar aqjox-aer ghae la aernar, Yeqsur Kali nae kakhof-eu jeq-eu baoq maqjan coer ni pyeuf-ir mae. Yeqsur Kali nae kakhof-eu jeq-eu baoq maqjan coer ni pyeuf-ir mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 28 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, tsawrhaq-euq iqbax-anr pidzae-eu laer, Kali aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawrnaeq-eu gar yadaq-euq mae. Aqyawf nyiq pov tiqpov zafkale ngae, iqbax-anr tiqpov-aq maqpar taf-aer zafkale-awr, aqyawf-anr noeqtmq luf-eu tsawrhaq-anr kakhof taef-a. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni aertaq mir-a. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-euq gharduq-aq, tiqpov taef-aer daefle-awr, tiqpov taef-aer aqyawf lawrnaeq danjir-eu mae. Kamq shir danjir-eu mae. Khoer dawqtawvluf-eu iqbax aqyawf nae pidzae jir-eu mae. Hawr-eu aqkar aqyawf tiqpov par zafkale ngae, nyiq pov tiqpov aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae nan, shawrjaev ni ghae-eu Sanqpaq, iqbax maqanr-eu lafkhoer aqyawf daefle-awr, aqdui-anr kakhof-eu gharduq, aqyawf-anr naeq-aer bijawr le gharduq aqyawf zafkale jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae kamq shir-euq khoer-aq, baoq anr nga laer mawrlar mae. Aerlawr khawf iqnan aqduimaf buq-ir jeq teu smq nya mae laer maeq-awr heulof-aer janbanq taq nar, Sanqpaq Yeqsur nae kamq shir-awr kakhof-eu jeq-eu siq-euq baoq khoer-aq, marjawv ni yawzif maqzif nga laer, mqmaq byav zir maqzmq nya nga laer mawrlar-eu mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf jeqzaq-eu siq nae iqbax-anr daeqkaq-eu gharduq, iqbax khoer maqlaw-ir nya mirnae, maqbyov nya mirnae, aqyawf pov aqyawf, aqyawf dzaw aqyawf, aqyawf yamq aqyawf yalawr-eu yasaer-eu mae. Khoer-aq, iqbax-anr maqpidzae nya-eu maqsiq byov jir nya tiqpov taef-aer, aerkhawf bidaeq kaq-eu gharduq. Aerlawr khawf Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr aqyawf nae lafyaq khoertav kamq shir-eu khoer-aq, khoerngae pov dzeurlar-eu 2000 khof lafkhoer aqyawf nae kamq shir nar, jirsawq mae. Iqnymr Kalizaq ma laer aer-eu tiq maf tiq mur nar, maeqbanq-eu tsawrhaq deuq khawf dzawr mae. Yeqsur kamq shir arnan, kamq shir arnan ghofdaef lar nan khoerngae aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv-awr dzaq-eu dawr-eu jeq janr-eu mae. Kaqmur maqngeur nar, aqgaf dzaq-eu dawr-eu teu, tiq maf tiq mur nar, khardzaq ngae Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf gharduq iqnymr kamq shir luf mae, iqnymr narluf mae, iqnymr daqluf mae laer-euq maeq-eu khawf dzawr mae. Aqjeq mirnae nar, khoerngae dzeurlar ngae Sanqpaq Yeqsur nae kamq shir-eu khoer maqbyan maqlof ni aqyawfmaf sawr taq-awr nae, iqnan keuvni Sanqpaq Yeqsur maqzaf kale-eu ngae keuvni-euq, aqyawf iqnan keuvni shirluf mae, iqnan keuvni-euq daqluf mae laer aer maeqmaeq-eu tsawrhaq dzawr mae. Aerkhawf nawr hawr ngar heulof-aer siqduq-aq, Sanqpaq Yeqsur dzeurlar ngae aqyawf nae kamq shir ardanq bae pov nar, aqyawf ghofdaef lar shaw ngeur nar, maqpar lawr-euq mae, maqpar shirdan-euq mae, maqpar ghofdaef lar-eu jeq jav mae. Aqjeq mirnae nar, aqyawf nae tiqpov shir-eu khoer-aq byan jir shaw-awr, aqyawf nae tiqpov ghofdaef lar-eu khoer-aq daeflar shaw-euq mirnae, teumirnae buq-ir jeq khoer iqnan maqpar smq nya mae, maqpar byov-ir nya mae laer heulof-aer marjawv ni aernaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq dawq tiqdawq buq-ir jeq teu smq nya nar, aqjox-aer pyeuflar-awr aqjox ghae lar la aernar, Yawsanr Miqyaer gar mr-eu jeq khawf maqmr nyani pyeuf-ir mae. Yawsanr Miqyaer gar mr-eu jeq khawf maqmr nyani pyeuf-ir mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-euq nuijan lafkhoer heulof-aer ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar-euq ngeur nar, mq khoertav ghofdav ler-awr, aqyawf ghofdav ler ler ngae ngae, sarjax heulof-aer dzaqtaq-awr ghofdav ler mae. Nawmaf-anr bi cawba gharduq, nawmaf-anr bimaeq bitsov gharduq, nawmaf nae aqmyanluf bijawr gharduq, ngaq-euq meuq-eu shawr-eu saflar Yawsanr Miqyaer bi zafkale ma laer aer-awr nae ghofdav ler lof-aer, khoernar Yawsanr Miqyaer bi zafkale-eu mae. Khoer aqjeq gharduq la laer aernar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 8-anr nae 11, aqyawf oekeuv ngae, iqbax-euq garkawv maqaer, yawtsaq yawdawr-euq garkawv maqaer, yarkhaq dar-eu hawr-eu yarkhaq ja-eu garkawv maqaer, aqyawf mirtsaqzaq-anr yawmuiq-aer maeq taef-a. Aqyawfmaf ngaq-anr maqjan-eu mirnae, iqbax-euq garkawv aqyawf yawmuiq-aer maeqnaeq taef-a. Ngar Aqda Miqyaer jawrgar ghofler-awr, nawmaf ngaq-anr maqpar yamawr-euq mirnae, yawtsaq yawdawr-eu garkawv aqyawf yawmuiq-aer maeqnaeq laf taef-a. Mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu ghaq-anr yarkhaq darnaeq-euq mirnae, yarkhaq dar-eu hawr-eu yarkhaq ja-eu garkawv khawf, aqyawf yawmuiq-aer maeqnaeq laf taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif ardeuv lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mir-a. Yawsanr Miqyaer aqduimaf nae jawrle-euq khoer-aq, iqbax-anr toeqmaeq-eu maqaer, tsaq-eu dawr-eu garkawv-anr maeqnaeq-eu maqaer, yarkhaq dar-awr yarkhaq ja-eu jeq garkawv-anr yawmuiq-aer maeqnaeq nyani gharduq, aqdui-anr cawba nyani gharduq, aqdui-anr ghaq bifnaeq nyani gharduq, aqdui-anr bibuq-ir nyani gharduq, aqdui-anr tsawrganr lanq nyani gharduq aqyawf oe-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nawr buq-ir jeq smq nya mae laer ngeur nar, uqshoe Jarlif heudeuq maqbyan lar nya. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq naef yawsanr maqdur-a. Naef aqjox ghae lar nar, aqyawf maef lar nar, tsawrhaqzaq-anr khaeq lar khaeq lar. Aqyawf yadzaq daef nar, aqyawf lafnyir paw irdov-awr nae yawmyaq gar aqyawf mrmr par can-ir mae. Aerkhawf, aqyawf dzaq-eu khar maqza, murjur jur khar maqza, lawqhaw gar maqza nar, aqyawf tiqpov par-awq lar-awr nae-euq aqduimaf-anr par mur lar nya-eu mae. Yawsanr Miqyaer tov lof maqngeur-a. Aqyawf tiqpov zafkale-awr tiqpov nar jirsawr-euq mae. Aqduimaf nae jawrle ngeur nar, aqyawf maqpar dov-ir mae. Aqjeq gharduq lar nae, nawr hawr ngar iqbax toeqmaeq gharduq, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larni, Yeqsur Kali kakhof-eu jeq-anr siqnya larni, heudeuq dawqtawvluf aqyawf gar mrle-eu laer oe-eu mae. Teumirnae, aqyawf gar mr jeq khawf pyeufler nya-eu mae nar, aerkhawf buq-ir jeq teu smq nya mae laer ngeur nar, aqyawf tiqbyan tiqlof mrnaeq nya, maqjawr nya, tiqghaq nar dov-ir tiqghaq nae lar-anr laer Miqyaer maqjanr-a arlawr de. Teumirnae Yawsanr Miqyaer nawq ngaq lafkhoer jawr khoer-aq, tiqjawr-iq maqbi ya laer marjawv ni heulof-aer siqduq kar-eu. Khofdawq tiqdawq buq-ir jeq teu smq nya mae laer ngeur nar, aqjox pyeuflar la aernar, Jarlif lafkhoer boftaq-euq gar dawqma sarjax naeq-aer maqtsaq-euq mae. Jarlif lafkhoer boftaq-euq dawqma sarjax naeq-aer maqtsaq-eu dawq pyeuf-eu mae. Buq-ir jeq smq nya mae laer aqsurghaq maeq-eu maqkaq, aqsurghaq jan-eu maqkaq, aqsurghaq maeqlaeq-eu maqkaq, nawr maeq-eu khoer, nawr jan-eu khoer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer sarjax dzaqtaq-euq lof-aer maqtsaq ni pyeuf-ir mae. Aqjeq mirnae aernar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr jan-eu ghaq, mqmaq byav zarzir daef-eu jeq za-eu mae. Jan-eu khoerghaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Aqyawf shir-euq lafkhoer dov-ir-awr daef-eu lafkhoer urler-eu mae. Dawq heudawq-aq, Yeqsur Kali nae dawqma sarjax dzaqtaq-eu dawq pyeuf mae. Aqjox-aer dzaqtaq nga aernar, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mqmaq byav zarzir daef-eu jeq za-eu mae. Shir-eu lafkhoer dov-ir-awr daef-eu jeq lafkhoer urler-eu mae. Heu-aq aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu dawq. Aerlawr khawf aqduimaf buq-ir jeq teu smq mr nya mae laer maeq ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nae sarjax dzaqtaq-eu dawq khoer-aq, tiqkawv lof-aer cae gar dur mae nar, nawr hawr ngar maeq-awr nawr hawr ngar jan khoer, Sanqpaq Yeqsur-euq dawqma sarjax Jarlif lafkhoer aertaq lof-aer maqtsaq ler mirnae, tanqcan cae-eu gar dur mae. Maqgawf ler nya, dawqcae cae-eu gar dur mae arlawr de. Teumirnae nawr hawr ngar buq-ir jeq smq mr nya mae laer taqpar jan. Aerkhawf, maqsmq mr nya. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq sarjax dzaqtaq-eu dawq-aq marjawv ni, aqyawf nae aertaq-eu dawq-aq, tiqzir gmq-awr mqmaq byav zarzir daef-eu jeq, aqyawf-anr kharjan tsawrhaq deuq-aq, zaq yawduq baw mae laer heulof-aer bisiq-eu ma. Shifdawq tiqdawq, shifdawq tiqdawq, buq-ir jeq teu smq mr nya nar aqjox pyeuflar la aernar, buq-ir-eu jeq yawduq yawcir maqbaw ni pyeuf-ir-eu mae. Buq-ir jeq smq mr nya nar, yawduq yawcir maqbaw ni pyeuf-ir-eu mae arlawr de. Yorhaq yawhuiq 6 yawnyir 39 lafkhoer heulof-aer taq mae. Ngaq-anr bi oe-euq ghaq-euq nuima tsaq-eu jeq-aq, heu mae. Aqyawf ngaq-anr kharbif laf-eu tsawrhaq lafkhoer tiqghaq-iq maqya byov-ir-euq uqtaf, arsaq saqngae nan aqyawfmaf dawqtawvluf-anr bi ghofdaef lar-eu ghaq, aqyawf nuima tsaq-euq mae. Heu-aq Yeqsur Kali nae aer-eu dawq pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu aqjox tsaq-eu nga aernar, Tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf-anr kharjan tsawrhaq yawqghaq navluf dawqtawvluf arsaq saq ngae nan keuvni maqbi byov-ir, maqbi luf maqbi ser-ir. Aerkhawf, arsaq saq ngae nan keuvni Miqyaer aqyawfmaf-anr byov daeflar-awr aqyawfmaf-anr bosav luf mae laer marjawv ni aertaq-eu jeq pyeuf mae. Heu-aq, marmar dir yawduq yawcir baw lar-euq jeq pyeuf mir-a. Arlawr de, Miqyaer nae aertaq-euq dawq, Yeqsur Kali nae aertaq-euq dawq khoer-aq, marjawv ni ghae dawq pyeuf mae. Aerlawkhawf aqduimaf buq-ir jeq smr nya mae, smr nya mae, maqzif-a maqgmq ma laer ngeur nar, iqnan aqduimaf or lo mar laer pyeuf-ir jeq pyeuf mae. Iqnan nawr ไทย mirkhanq jawrle-awr daefle-eu ngeur nar, nawr ไทย บัตรประชาชน za shaw ngeur nar, nawr ไทย tsawrhaq pyeuflar mae laer nawq marjawv ni 100% jmq diqtaq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf nawr daef-eu maqmuiq, dzawr maqmuiq, mr-eu maqmuiq, ngaeq-eu maqmuiq, dzaq-eu dawr maqmuiq ni-euq heulof pyeuf-ir nga laer aernae yawsanr khof paw ไทย sanqpaq nawq-anr บัตรประชาชน yurkhof-awr nawr ต่างด้าว bi pyeuf-ir ma de aernar, khoer-aq, aqyawf dawq khawf sarjax maqzif dawq pyeuf-ir mae. Arlawr de, aerkhawf heulof aqyawfmaf aqduimaf-anr ไทย tsawrhaq pyeuf-eu khawf, aqjox daef-eu khawf, aqjox mr khawf aqyawfmaf tiqjawr-ir maqyur khof-a. Teugar durni-euq Miqyaer-aq, nawq-anr buq-ir jeq bifshaw ngeur nar, dawqtawvluf maqpar smq nya mae laer heulof-aer siqduq-awq. Yawduq yawcir baw-awr nae daefkar-euq arsaq saq-eu jeq yaefdawq tiqdawq buq-ir jeq smr nya nar, aqjox pyeuflar la aernar, guiqlanq yawdzanr khawf guiqlanq laer maqpar pyeufni pyeuf-ir mae. Guiqlanq yawdzanr khawf guiqlanq laer maqpar pyeuf-ir ni-euq, awr de, heulof-aer pyeuf-ir nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq yawdzanr ngae tiqjawr-aq, nawq nae ngaq nae mr-awr shar-awr nae za-euq jeq maqngeur-a. Aerkhawf, guiqlanq yawdzanr aer ngae tiqjawr, Miqyaer nae yawf ngaef-aer binaeq laf-eu jeq laer aermawf-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 24 heulof-aer taq-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae arpoeq maqbif-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq-aq, Yeqsur Kali kakhof naeqlaf-euq mirnae mae. Jarlif ardeuv heudeuv marjawv ni aqduimaf-anr heulof-aer aernaeq laf-euq mir-a. Nawq nae ngaq nae tiqjeqpaq Miqyaer-anr bif-awr nae nawq-anr kakhof jeq biza maqngeur-a. Nawq-anr bibuq ir-eu maqngeur-a. Nawq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer guiqlanq dzanr baqdanae nawr hawr ngar Yeqsur Kali nae kakhof naeqlaf-euq mirnae, yawqngaef-aer Miqyaer nae Yeqsur Kali lafyaq khoertav bi kamq shir-awr, nawq-euq nuima panq-awr nae aqyawf-anr hageuf-eu baqdanae, nawr buq-ir jeq za shaw-euq mae. Teumirnae heu-aq, guiqlanq yawdzanr laer aer-eu ma. Aerkhawf, nawr tiqjeq nav Miqyaer nawq-anr buq-ir jeq zani bibif ni gharduq nawr pyur nae lavpar ler, nawr nawq-euq mirtsaq nae lavpar ler, maqngeur nar nawq-euq jav-eu jeq nae lavpar ler nar, khoer-aq, yawqngaef-aer bif-eu jeq laer maqkur-a. Nawq nae ghaq gar poeq, nawq nae tiqjeqpaq bif-eu jeq laer sawr-awr nae-euq tiqjeq nav naeq-aer bifpar daeqpar-eu gar dur-eu taef mae. Awr de, teumirnae nawr hawr ngar buq-ir jeq teu smq mr nya mae laer ngeur nar, zakhof nyani gharduq yamr yasar mae laer maeq-awr, yamr yasar mae laer jan ngeur nar, heu-aq, maeqlaeq taq-eu dawq, maeqbanq taq-eu dawq pyeuf-eu mae. Iqnan nae taf nar, nawr hawr ngar buq-ir jeq teu smq mr nya mae laer taqpar aer. Aerkhawf, buq-ir jeq-aq, maqpar smq mr nya mae laer heulof-aer marjawv ni siqduq-awr daef kar-euq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, nawq-anr ngaq-anr buq-ir jeq teu bifnaeq ngae nae-eu, Miqyaer nae nawq-anr tsaqtsov-awr, Miqyaer nae nawq-anr tserdov-euq mirnae, ardanq bae ngae nae nawr Yeqsur Kali-anr jan hageuf shaw ngeur nar, mqmaq maqbyav zarzir aqyawf nae yajawr ler ngae keuvni-euq buq-ir jeq teu, Miqyaer nawq-anr gharduq jeqhmq lavsaf taq-euq mae laer heulof-aer siqduq-awr daef kar-euq. Maeq-eu deuq khawf nymq paq-aer maeqshaw, jan-awr narhaq geuf-eu deuq khawf nymq paq-aer narhaq shaw-awr nae, zifdan ni ngar-aq, buq-ir jeq za dzeur shaw-eu teu maqpar smq nya mae, maqpar bif-eu nya mae. Ngar Miqyaer lafkhoer jan zif-awr daef kar-eu, daef ma laer heulof-aer marjawv ni siqduq-awr daef-awq laer heumyav taef-aer ghaq bif ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf. Aqmeq.